Shongza kapi kasang thumrada chiko. Pāngmonbingwui sāri. Kathara pamli otram ngathakhavai khamayeng hungrisi, kala hungshi kahai eina manaktak kahaiya sāri sākhui. Athumna kathara sāri chi Aaronwui vang sākhui. Kala chi Prohona Mosesli kakaso athishurda sākhui. Kala ana sinā khamayeng hungrisi, kala hungshi kahai, kala manakta hākakhui kazarira eina ephod sākhui. Khamayenga hungrisi, hungshi kahai, kala manakta hākakhui kazarira eina kasā chili yeksangkhavai sinā aphek shaokhanarlaga kazarira thāda mathālāk eina sākhui. Ephod chi yartuili thangkhavai khara khani sākhui, kala khani chi ephodli pānkhui. Kala chi khalapshankhavai chonsā rākakhui chila, kala chiwui kasā themsak ngaraichāda sākhui. Kaje, sinā eina kasā khamayeng hungrisi, hungshi kahai kala manakta hākakhui kazarira eina kasā chonsāna, chi Prohona Mosesli kaso kahai chithāda sākhui. Onyx ngalung sākhariklaga sinā eina rukshāna, kala khatopli rukkasang thāda Israelwui naomayarabingwui amingbing chili ruksangserra, kala ana chi ephodwui yartui parli hai. Kaje Prohona Mosesli kaso kahai athishurda Israel naomayarabingli phaningungkhavaiwui ngalungna. Thikhom. Ana thikhomla sinā eina khamayenga hungrisi, hungshi kahai kala manakta hākakhui kazarira eina ephod kasā thāda sākhui, chi asan aret ngarithi, kala thikhom khanishi ngaphoda sākhui. Ngaphohaiakha asan pāngmayākha, aret pāngmayākha chi. Chiwui tungli apeng mati ruksanga. Khare apengli sardius, topaz kala carbuncle, peng kakhaneli emerald, sapphire kala hira, kakathuma apengli jacinth, agate kala amethyst, kala khamate apengli beryl, onyx, jasper. Saikora chi sinā eina rukshanserra. Ngalung 12 chili Israelwui naomayarabingwui aming athishurda yeksangserra. Mohor namkhavai khatop thāda yeksangserra. Kala thikhomwui tungli khara kashirei hokkhui khamaron thāda sinā khamathinga eina sāsanga. Kala rukshankhavai sinā apeng khani, akhui khani sākhuida, akhui khani chi thikhomwui akhanā khanili pānshāna. Kala athumna thikhom mareiwui akhui khani chili sinā peng khani chi hokkhui. Amarei khani china sinā rukshan kahai chili pānkhui. Chithāda sāda athumna ephodwui yartui parli mangāshong hokthanga. Chiwui thili athumna sinā akhui khani sākhuida thikhomwui achithek khaniwui alungshong ephod ngalemli sāshāna. Kala athumna sinā khui khani sākhuida yartui parwui azing mangāshong sāshānda thangkhavai ephodwui themlāk eina rākakhui chonsāwui atunglila sāshāna. Kala athumna thikhom akhui eina ephod akhui ngasunkhavai khamayenga khara eina khalapkhui. Chithāda sāda ephodwui tungli napshānda thikhom mangachokhavai Prohona Mosesli kakaso chi tākam eina sāi. Ana ephodwui phohonla khamayenga mang eina rākkhui. Kala chiwui sākaphut akhur chi makakkhavai phohonwui sākaphut thāda shangshung tāshungda katimsangserra. Katuma phohon amareili khamayeng hungrisi, hungshi kahai, kala manakta hākakhui kazarira yurwui chonsā eina kapo thei yeksanga. Kala athumna sinā kachanga eina kanta semkhui. Kala katuma phohon amarei kuimareida kapo thei sāsang kahai chiwui angachai chaili sinā kachanga eina kasā kanta avava hokthanga. Kanta akha kapo thei akha, kanta akha kapo thei akha da Prohona Mosesli kakaso chi tākam eina otram khangathali ngavai khavai katuma phohon chili peida sāsanga. Athumna Aaronwui kala anaomayarabingwui vangla khamanaka chonza eina coat sāmi. Kala kuiteila kuihonla khamanaka chonza eina sāmi. Malaola shannairala nganakta hākakhui kazaira kala khamayinga hungrisi hungshi kahai chonza kala kapim eina aphor phorsanglaga Prohona Mosesli kakaso thākhamei eina sāmi. Kala athumna kathara kuihon sinā kachanga eina sāi, kala khatopli rukkasang thāda Proholi tharmathengranu da kapisanga. Kala Prohona Mosesli kakaso athishurda chi kuiteili khalapshan khavai khamayinga khara akha shipshanna. Tabernacle sākakup. Chithāda sāda kazip khavai kachonshimwui tabernacle chi sākhuihaowa. Kala Prohona Mosesli kakaso athishurda Israelnaobingna chi thākhamei eina sākhui. Kala athumna Mosesli tabernacle chi khuirāmi, kachonshim kala chiwui khorkhongbing, chiwui hokkhui khavaibing, chiwui akombing, chiwui khamakhara thingbing, chiwui pakrabingla, kala chiwui apheila, furor khavai mathen kahai yaohui, mehui kala mairar chonranla, ningkhami oko eina chiwui thingphanla, kala lukhamashan pamkhongla, table eina chiwui khorkhongbing, kala ngasokhamiwui khamuila, sinā kachanga eina kasā thaomeishong, kala chiwui thaomeibing, kala chiwui khorkhongbing saikora, kala sharkhavai thaola, sinā eina kasā hanphut, neokhavai thao, kala nganamkaphā thao, kala kachonshim khamongli rankhavai chonranla, pithrai eina kasā hanphutla, chili sākasang pithraiwui yakrei thingphan, kala khorkhongbing saikora, khongsaila kala chiwui apheila, yangkhupli rankhavai kachon, pakrabing kala apheibing, yangkhup ngaveiwui chonran, thingshunbing, kazip khavai kachonshim, kala tabernacle li shichinki kaji khorkhong saikora, kathara pamli otram ngathakhavai themlāk eina sākakhui pāngmon Aaronwui kathara sāribing, kala anaomayarabingwui sāribing. Prohona Mosesli kakaso saikora chi Israelnaobingna katonga sākupa, kala Mosesna ot saikora chi thei, kala yanglu, Prohona kakaso thāda athumna chi thākhamei eina sāi, athumna chithāda sākakhuiwui vang Mosesna athumli somi.